Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ хъысмӕтӕй нырма дӕр ницы бӕрӕг ис. Хуссар Ирыстоны банысан кодтой ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты ӕхсӕнадӕмон бон. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ. Тӕрхондоны пъырыстыфтӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Зӕронд хид. Цалцӕг ӕрцӕудзӕн ӕви ногӕй арӕзт? Тымбыл фынджы хайадисджыты хъуыды ацы фарсты фӕдыл. Ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон ссарыны фарст нӕ бӕстӕйы хицауадӕн у тынг ахсджиаг ӕмӕ йыл кусынц ӕппӕнӕдзухӕй. Абон нысан цӕуы ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты ӕппӕтдунеон бон ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны цы куыст цӕуы, уый тыххӕй массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕн радзырдта президенты цур адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Тасойты Инал. Нӕуӕдзӕм азты райдианӕй 2 000 азы онг нӕ республикӕйы цӕрджытӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты 130 адӕймаджы. Банысан кодта Цхинвалы уагъд ӕрцӕуӕг брифингы Хуссар Ирыстоны президенты цур адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Тасойты Инал. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2010 азӕй фӕстӕмӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты агурыны фӕдыл ӕртӕварсон координацион механизмы фӕлгӕтты баконд ӕрцыд стыр куыст. Тасойты Инал ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты агурыны фӕдыл ӕртӕварсон координацион механизмы фӕлгӕтты куыст цӕуы Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты къухдариуӕгадӕй. Уый арӕзт ӕрцыд 2010 азы ӕмӕ йе сконды сты Хуссар Ирыстон, Гуырдзыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федераци. Если касаясь пропавших без вести в 2008 году, то у нас есть много информации, много свидетельских показаний очевидцев, видео доказательств о том, что эти граждане, наши граждане находились в руках грузинских правоохранительных органов. Проблема в том, что на сегодняшний день они, политическое руководство Грузии, оно не готово проявить свою политическую волю и дать нам информацию, что же случилось с этими людьми. Ну а что касается пропавших без вести в 90-х годах, то 30 лет уже прошло, и действительно много, мало у нас информации, многие Ацӕугӕ азты ӕмбырд ӕрцыдысты ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты ДНК-анализтӕ, сӕргасмӕ куы уыдысты, уӕды ӕмӕ саумӕлӕты фӕстӕ бӕлвырдгӕнӕнтӕ, фӕлӕ проблемӕ уый мидӕг ис, ӕмӕ фаг информаци кӕй нӕй, цы бынӕтты ныгӕд сты, уый тыххӕй. Тасойты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2 000 азы ӕбӕрӕгӕй фесӕфджытыл нымад цӕуынц аст адӕймаджы. Уыдонӕй дыууӕйы мӕрдон буӕрттӕ ссардтой. Афтӕ ма уый ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны территоритыл цалдӕр азы куыста ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты фарстаты фӕдыл ӕхсӕнадӕмон эксперт. Начал работу в 2015 году. Душан Игнатович, сербский специалист, было опубликовано, было сделано им несколько докладов, которые подтверждали, что они находятся, Хугаев, Хачирахли находились в руках грузинских силовых структур. Начиная с 2010 года была проделана большая работа в том плане, что были собраны ДНК-анализы и прижизненные, и посмертные данные пропавших без вести. Ӕхсӕнадон организаци Надежда и память сӕрдар Куыдзеты Лидияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕ Гуырдзыстоны ӕххуысӕй, кӕцыйӕн йӕ бон у ӕбӕрӕгӕй фесӕфджытӕ кӕм ныгӕд сты, уый фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ бавдисын, се ссарыны фӕдыл куыстӕн ӕнтыст нӕ уыдзӕн. До тех пор, пока грузинская сторона нам не поможет и не даст хорошие сведения о захоронениях, мы, наверное, не достигнем результата. Вот это мое личное мнение, и я думаю, что со мной согласятся. Поэтому я очень прошу Красный Крест, чтобы они в рамках их полномочий с Красным Крестом, которые работают в Грузии, с коллегами, чтобы они поработали, чтобы как-то они нам помогли. Куыдзеты Лидия йӕхӕдӕг 1995 азӕй фӕстӕмӕ агуры йӕ цардӕмбал Къӕбулты Пъавелы. Уый 1995 азы ӕрцахстой Уанаты хъӕуы. Лидия куыста инӕлар Лебедевы фидауынгӕнӕг миссиимӕ. Ардӕм ДНК-анализтӕ бавдыстой 90 адӕймаджы бӕрц. Афтӕ ма ӕмгуыст кӕны Абхазӕй ахӕм организациимӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты миссийы пресс-нымӕрдар Тедеты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, организаци архайы нӕуӕдзӕ фылдӕр бӕстӕйы минӕвӕрттимӕ, кӕцыты уыд хӕстон конфликттӕ ӕмӕ бирӕ бинонтӕн ӕххуыс кӕны се ввахс адӕймӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон ссарынӕн. Уый ма радзырдта, зӕгъгӕ, 2010 азӕй фӕстӕмӕ Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыдысты 16 ӕртӕварсон фембӕлды. Фарастӕм сентябры та уагъд ӕрцӕудзӕн ӕвддӕсӕм фембӕлд. Вот, и мы все-таки очень надеемся на то, что такой обмен информацией на независимой площадке, на нейтральной площадке позволит все-таки получить хоть какие-то данные, какую-то информацию, которая бы помогла нам всем дать ответы семьям. Хуссар Ирыстоны гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты фӕдыл закъон. Ахӕм хъӕппӕрис размӕ кӕнын фӕнд кӕны Хуссар Ирыстоны президенты цур адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Тасойты Инал. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм закъон ис Абхазы ӕмӕ махӕн дӕр у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, цӕмӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты хиуӕттӕ зоной сӕ бартӕ ӕмӕ ӕргодатӕ. Афтӕ ма паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс дӕсирон хъӕуы ӕвӕрд ӕрцыдысты асыччытӕ фӕсаууонмӕ информаци ӕмбырд кӕныны нысанӕн. Тасойты Инал банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз уаид, Гуырдзыстоны къухдариуӕгад дӕр ахӕм къахдзӕф куы саразид ӕмӕ йӕ территорийыл арӕнмӕ ӕввахс хъӕуты ахӕм асыччытӕ куы сӕвӕрид. Ацы фарст размӕгонд ӕрцӕудзӕн радон ӕртӕварсон фембӕлды рӕстӕджы, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн фарастӕм сентябры Эргнеты хъӕуы. Тасойты Инал ма радзырдта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонмӕ ис гуырдзиӕгты номхыгъд, кӕцытӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты нӕ республикӕйы территорийыл. Уыдон сты 40 адӕймаджы бӕрц. Четкъоты Регина Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Кӕд абоны онг дӕр сӕ хъысмӕтӕй ницы бӕрӕг ис, уӕддӕр Ирыстоны адӕмӕй сӕ ном рохы нӕу ӕмӕ абон дӕр сӕ номарӕн цырты размӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Президенты бӕрӕгӕй фесӕфджыты хиуӕттӕн загъта ныфсы ныхӕстӕ, ацы фӕдыздӕхӕны чи кусы, уыдонӕн та ӕнтыстджын архайды фӕндиӕгтӕ. Абон у ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыцы адӕмы ӕппӕтдунеон бон. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты номыл Мады Майрӕмы аргъуаны уыд Хуыцаумӕ бакуывд, цӕмӕй уыдон хиуӕтты лӕгъстӕтӕ фехъусой нӕ Дунедарӕгмӕ ӕмӕ сӕ алчидӕр исты бӕрӕг базона йӕхионы тыххӕй. Уый фӕстӕ Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны раз байгом сӕрмагонд акци. Мадзалы хайад райстой паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хиуӕттӕ, горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты минӕвӕрттӕ. Президент банысан кодта республикӕйы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр кӕй архайдзӕн, цӕмӕй рабӕрӕг уа уыцы адӕмы хъысмӕт. Очень много семей сегодня в ожидании и по сегодняшний день ищут своих близких. Я хочу поблагодарить представителей организации Красного Креста, которые оказывают содействие, вносят свою лепту в эту общую работу, в это общее дело. К большому сожалению, у нас и сегодня есть из числа тех ребят, которые сегодня отстаивают справедливость на Донбассе, даже среди них есть сегодня без вести пропавшие, которых ищут свои родные, свои близкие. Те форматы, которые на сегодняшний день имеются, та работа, которая сегодня проводится, наверное, достигнуты определенные результаты, но работы остается очень много. 1990 азтӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты 130 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонмӕ абон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ бинонтӕ. Тынг бирӕ адӕмӕн сӕ бинонтӕй абоны бон дӕр нӕ зыны. Мӕнӕн дӕр мӕ фыды хотӕй сӕ иу милиционертӕ уыдысты дыууӕ нӕлгоймагмӕ, иу сылгоймаг, кӕд уын абоны боны онг дӕр нӕ разындысты, уыдон дӕр, уыдонӕн дӕр дыууӕ хо баззади. Кӕдон абон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, абон дӕр ӕй агурынц. Ӕмбаргӕ алчидӕр алцыдӕр кӕны, фӕлӕ мӕнӕ ибон ӕвзонг хъӕбулты ныййарджытӕй сӕ иу куыд загъта, Ше домбаныгӕн уый мадам ӕддӕр куы Мадам кӕсы уӕлмӕрдмӕ ше ӕви дам мын ӕддӕр койд. Тынг ӕмбарын ӕз дӕр. Хуыцау уын тых раттӕд, ӕнӕниздзинад уын раттӕд. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт сбӕрӕг кӕныныл чи кусы, уыдонӕн. Уыдон нымӕцы Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты кусджытӕн дӕр. Кӕронбӕттӕны акцийы хайадисджытӕ бакодтой сӕрмагонд асыкк фӕсаууонмӕ информаци ӕмбырд кӕнынӕн. Четкъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Къодоты Лали информацион рауагъд. Абон. Куыд цӕттӕ сты иумиаг ахуырадон уагдӕттӕ ног ахуыры азмӕ, нӕ рауагъдонты ӕнтыстытӕ, ахуыры процессы ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты ӕмархайд ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ныхас цыд абоны пресс-конференцийы. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Гасситы Наталья доклады банысан кодта ацӕугӕ азы ахуыры къабазы сӕйрагдӕр проблемон фарстытӕ ӕмӕ ӕрдзырдта ӕвӕрццаг ивындзинӕдтыл. По статистическим данным, в 2020 году было трудоустроено в республике в нашей сфере 153 человека. В 2021 году было трудоустроено 122. Конечно, это небольшие показатели, но я думаю, что в этом году пополнение молодыми кадрами из нашей сферы будет продолжаться. Республикӕйы президент Гаглойты Алан раразмӕ кодта цалдӕр фарсты, уыдон нымӕцы хистӕркъласонты ӕхсӕн хъомыладон процесс ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕдыл программӕмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыныл. Стырдӕр кълӕстӕм куы ахизын чызтӕн, фарастӕм, дӕсӕм, уӕд ахуыргӕнӕг ахуыргӕнджытӕн дӕр фӕзын вӕййы сӕ куыст, сӕмӕн. Алчидӕр фыццаг сӕры хӕдзарӕй мӕ бинонтӕн. Мӕ хъыгагӕн абон дугмӕ рӕстӕг афтӕ зонгӕ ссыдис ӕмӕ алчидӕр нӕ фылдӕр проблемӕты хъуыдытимӕ ис, фылдӕр ӕхсызгон проблемӕтӕ уынынч. Мӕ кӕмдӕр ӕргомӕй йӕ куы зӕгъӕм, уӕд сывӕллӕттӕ гыццыл фокус дӕр не стӕм. Ме хӕдзарӕй рарвыстай, ӕз кӕнын нӕхи сывӕллӕтты куисгӕй. Мӕ ныхас микрофон рарвыстай йӕ, мӕскуыйы сахуыргӕнӕг ку мӕхи астӕутыл скъуына. Хылдӕр кӕна, рӕвдаугӕ дӕр сӕ кӕна, мӕ ма сын хъуамӕ зонд дӕр бакӕнон. Февралы мӕйы нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты лигъдонтӕ Донбассӕй. Уыдон сывӕллӕттӕн сӕ фылдӕр ахуырмӕ бацыдысты горӕты ӕртыккаг астӕуккаг скъоламӕ. Абон ахуыргӕнджыты конференцийы бузныджы фыстӕджытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ цалдӕр мӕй ахуыр кодтой уыцы сывӕллӕтты. Ахуыргӕнджыты конференцийы дзырд цыд, не скъолаты ахуыргӕнӕн пособитӕ кӕй нӕ фаг кӕнынц, уый фӕдыл дӕр. Сабидӕтты сӕргълӕуджытӕ та дзырдтой, ныййарджытӕ раздӕр цы фидтой, фыстой 100 сомы бӕрц, уый цӕмӕй фӕстӕмӕ фидын райдайой. Просьба к нашему руководству от имени всех дошкольных образовательных учреждений, как было уже у меня тоже сказано, внести изменения или дополнения в наш закон об образовании наподобие российского закона, федерального закона об образовании Российской Федерации, статьи 65, которая гласит: плата взимается с родителей за присмотр и уход за детьми, осуществляющими образовательные программы дошкольного образования в организациях, осуществляющих образовательную деятельность. Уточню еще, что даже в законе об образовании до 2017 года, который работал, тоже не было такой статьи, но эти родительские вот, платы за содержание детей, мы их получали, поскольку у нас был ну, решение правительства, постановление правительства. Кӕронбӕттӕны ахуыргӕнджыты конференцийы делегаттӕн фадат уыд ахуырады министрады къухдариуӕгад ӕмӕ республикӕйы президентмӕ фарстытӕ раттынӕн. Плиты Яна, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Сӕ службӕйы фыццаградон хӕс у закон ӕмӕ тӕрхондоны уынаффӕ ӕххӕст кӕнын, процессты рӕстӕджы фӕткмӕ хъус дарын. Уый банысан ӕрцыд юстицийы министрады цытджын ӕмбырды рӕстӕджы. Абон тӕрхондоны пъырыстыфтӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын уый цытӕн загъдӕуыд бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Къорд кусӕджы та ӕрцыдысты хорзӕхджын. Алкӕцы кусӕгӕн дӕр сӕйрагдӕр у закъон ӕмӕ тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндон ӕххӕст кӕнын, процессты рӕстӕджы фӕтк хъахъхъӕнын. Кабинеты райсомӕй дӕр хъуыст хъӕлдзӕг ныхас, тӕрхондонон приставты номыл боны дӕргъы хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ. Служба судебных приставов у нас в республике была создана в 2001 году. В том же году были приняты закон о судебных приставах и закон об исполнительном производстве. Это нормативная база службы судебных приставов, на основании чего работают сотрудники. В мае месяце этого года Служба судебных приставов из государственной гражданской службы перешла на иной вид службы, то есть правоохранительную систему. Так что сегодня сотрудники службы судебных приставов являются сотрудником правоохранительной системы. Переход как раз таки вот на иной вид службы подразумевает и в перспективе повышения денежного довольствия сотрудников и, что самое главное все-таки для нас, это пенсионное обеспечение. Уважаемые работники и ветераны службы судебных приставов, сердечно поздравляю вас с профессиональным праздником Днем судебного пристава. От всей души поздравляю еще раз с профессиональным праздником. Желаю вам счастья, здоровья, успехов в нелегкой работе. Хайадмӕ цы ӕххӕстгӕнӕн гӕххӕттӕ лӕвӕрд цӕуынц, уыдон нымӕц ӕппынӕдзухӕй кӕны фылдӕр. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны дӕр приставтӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ службӕйон хӕстӕ, иууыл хуыздӕр кусджытӕ та абон ӕрцыдысты хорзӕхджын. Азӕй-азмӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц тӕрхондонон приставты бартӕ, кӕд раздӕр приставтӕн бар нӕ уыд хӕс бафидыны размӕ хӕсджыны сӕрмагонд исад райсын, уӕд ныр та сӕ бон у аргъ цӕмӕн ис, ахӕм исад рахӕссын. Цы исад райсынц, уый равӕрд ӕрцӕуы уӕймӕ, цы фӕрӕзтӕ райсынц, уый та лӕвӕрд ӕрцӕуы, хъаз чи бадӕтты, уымӕн. Йӕ архайды рӕстӕджы тӕрхондонон приставты службӕ стыр хайбавӕрд бахастой барадхъахъхъӕнынадмӕ, ӕмбӕстӕгты бартӕ ӕмӕ конституцион сӕрибардзинад хъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Дорогие судебные приставы-исполнители, в этот знаменательный день еще раз хочу вас поздравить с сегодняшним праздником, 21-й годовщиной образования службы судебных приставов Республики Южная Осетия. За эти годы служба прошла большой путь своего установления, достигнув тех результатов, которые мы сейчас имеем. В этот день хотел бы поздравить вам в первую очередь крепкого здоровья, благополучия в семьях, ну и, конечно, профессиональных успехов. Приставтӕ хъахъхъӕнынц тӕрхондонон инстанциты йӕ рӕстдзинад бахъахъхъӕнын кӕй бахъуыд, уыдоны цымыдистӕ. Наша служба существует благодаря безупречному, порой самоотверженному труду наших сотрудников. Желаю в праздничный день всем своим коллегам по-прежнему стоять на страже законности и справедливости. Желаю также достичь всех профессиональных высот. Благодарю сотрудников службы судебных приставов за их нелегкую работу в органе принудительного исполнения и желаю им счастья, здоровья, семейного благополучия и всего самого наилучшего. Успехов в их службе. Козаты Дзерассӕ, Гӕззаты Ленӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Тӕрхондоны пъырыстыфтӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта уыдон хайбавӕрд республикӕйы барадон системӕ сфидар кӕнын, законад ӕмӕ фӕтк нӕ ӕмбӕстӕгты конституцион ӕмӕ социалон бартӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ ӕмӕ сын загъта ӕнтысты, сабырад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Зӕронд хид сцалцӕг кӕнын, науӕд ӕй ногӕй саразын. Ацы фарсты фӕдыл абон уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Йӕ хайадисджыты фылдӕр хай куыд банысан кодта, афтӕмӕй зӕронд хайы сӕйраг символ хъуамӕ бахъахъхъӕд ӕрцӕуа. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ та ацы стратегион объект ис аварион уавӕры ӕмӕ йӕ хъӕуы ногӕй саразын. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн науӕдзхӕссӕг Тедеты Розӕ. Нӕ горӕты зӕронд хид кӕй хонӕм, уый дарддӕры хъысмӕты фӕдыл абоны ӕмбырды рауад стыр дискусси. Хицауады, ӕхсӕнады, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, историон цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕныны фадыджы специалисттӕ, Стыр Леуахийы галиу фарсы цӕрджытӕ дзырдтой зӕронд хид сцалцӕг кӕнын, науӕдӕй ногӕй саразыны фарстыл. Тымбыл фынг сорганизаци кодта культурӕйы министрад. Стратегион объект ис аварион уавӕры, банысан кодтой уӕрӕсейаг специалисттӕ, ӕмӕ йӕ арӕзтад хаст ӕрцыд инвестицион программӕмӕ. По опорной части тоже вертикальные трещины в бетоне опор с раскрытием до 4 мм, разрушение кирпичной кладки. Техническое состояние опор оценивается как неудовлетворительное. И с учетом технического состояния опор, недостатков, допущенных при их устройстве, использование их в нынешнем виде при последующей эксплуатации нецелесообразно. Культурӕйы министрады цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны хайады сӕргълӕууӕг Багаты Лариса ӕмбырды хайадисджытӕм бавдыста зӕронд хиды уавӕры фӕдыл басгӕрстыты хатдзӕгтӕ. Никаких трещин, указывающих на серьезные проблемы опор, не наблюдается. В железобетонной конструкции пролета видны места с поврежденным защитным слоем и коррозией металла, особенно в зоне тротуаров, но никаких аварийных зон не просматривается. Для окончательного определения его технического состояния и получения рекомендаций по его сохранению Должно быть проведено инструментальное исследование и выдано инженерное заключение лицензированной реставрационной фирмой с дальнейшей разработкой проекта реставрации. Вывод. Памятник «Старый мост», так любимый жителям Цхинвала, должен быть сохранен для следующих поколений. Архитектор-реставратор первой категории Екатерина Марценюк. Зӕронд хид бахъахъхъӕныны фӕдыл уынаффӕ рахӕссӕн нӕй зӕронд конструкциты уавӕрӕн ӕрмӕст цӕстӕнгасӕй саргъгӕнгӕйӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уый конструкцитӕн ӕмбӕлон барсгӕрст ӕмӕ анализ саразын, банысан кодта хицауады сӕрдар. Реставратор, он не является конструктором. Реставратор не может несущие конструкции моста, они не рассчитывают их. Мы привозили, и не один раз привозили. У нас было заключение до этого экспертизы. И сейчас у нас второе заключение экспертизы, которое мост... Вообще я проблема, Шамиляки. Я бы с удовольствием сохранил этот мост тоже. Но мост, он аварийный, признан аварийным на 70%. Да, он может, вы говорите, что можете, он может простоять и 50 лет, и 70 лет. А может через неделю он рухнет. Никто этого не знает. Именно вот этот вот то, что сохранилось, вот это привести какой-то божий вид. Придать ему старый вот, оттенок старого города. Историон нысаниуӕджы объект Цхинвалы зӕронд хайы сӕйраг символ хъуамӕ бахъахъхъӕд ӕрцӕуа. Ахӕм хъуыды загътой тымбыл фынджы хайадисджытӕн сӕ фылдӕр. Уыдон нымӕцы Стыр Леуахийы галиу фарсы цӕрджытӕ дӕр. Уый у Ирыстоны Чъребайы фидыц. Уыцы хидыл танкӕтӕ дӕр хызтысты, коммунартӕ дӕр хызтысты. Ӕмӕ сӕ хӕрын уыдон куы апырх кӕнӕм, уӕд уыдон хъуамӕ ферох кӕнӕм. Уый-иу нӕ хъуыддаг. Мӕнӕн у тынг зын ацы ныхӕстӕ куы хъусын байдавын нӕ хистӕрты ныхӕсты уӕд. Очень хочется посмотреть, кто подписывает эти акты о сносе. Потому что по закону с историческим памятником работают архитекторы и реставраторы. И те люди, которые подписывали снос гостиницы, снос третьей школы, облпотребсоюз, это вообще незаконное уничтожение. Столько преступлений у нас в городе совершается, свершалось. И если сегодня мы именно этот мост не остановим, запомните, это принципиальный вопрос, у вас больше города не будет. Если действовать в интересах города, в интересах жителей, в интересах жителей Левобережья и вообще в интересах нашей столицы, то этот мост надо реставрировать, не разрушать. При реставрации придать этому мосту какой-то этнический характер, чтобы было видно, что это осетинский город, что это столица. Газет Республикӕйы сӕйраг редактор Хъоцыты Андрей загъта йӕ хъуыды, цӕмӕй хид цалцӕг ӕрцӕуа ӕмӕ йыл хизой ӕрмӕстдӕр фистӕгӕй цӕуджытӕ. Автотранспорты змӕлдӕн та ног хид саразын. У нас, по большому счету, сейчас осталось что? Старый мост, а уж хажар, резной балкончик тимә, все, это сердце Цхинвала с единственной артерией, мостиком в историю, скажем так. Все, больше ничего нету. Поэтому наше предложение давно уже озвучено. Давайте сделаем его пешеходным. Поэтому большая просьба. Вы, как председатель правительства, можете сказать не найти другое место, а не поручить просто вот поискать, а найти другое место для нового моста. Мах ӕй саразӕм пешеходный. Арӕзтады министр банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм вариантмӕ дӕр ӕркастысты, фӕлӕ къорд техникон аххосӕгтӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагӕн нӕй саразӕн. Если мы бы пришли, допустим, вот к такому мнению, к такому решению строить мост южнее, да, вот около территории механического завода, то он переходит на улицу братьев Остаевых. Затем он разворачивается в северном направлении и идет дорога опять до улицы 13 Коммунаров. Шестиметровая улочка, да, полуметровые тротуары и плотнейшая частная застройка. Нам что с этими людьми сделать? Взять их всю улицу выселить? Куда их выселять? Что с ними делать? Ацы фарст аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы цыбыр рӕстӕгмӕ, уымӕн ӕмӕ инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ йӕ саразынӕн рахицӕнгонд фӕрӕзтӕ адӕтдзысты ӕндӕр объекты арӕзтадӕн. Объект, он согласовывался межправительственной комиссией как объект стратегического назначения для Республики Южная Осетия. Не как пешеходный переход, не как место работы художников там и так далее. Да? Было сказано так: вы можете со своим мостом делать, что хотите, но этот объект, если его функциональное назначение меняется и титул этого объекта меняется, этот мост выносится за рамки инвестиционной программы, и на эти средства там будет какой-то другой объект внесен. Ӕмбырды ма загъдӕуыд ахӕм хъуыды дӕр, цӕмӕй хидӕн арӕзт ӕрцӕуа хӕдбар экспертизӕ, йӕ конструкцитӕ цы уавӕры сты, уый рабӕрӕг кӕныны тыххӕй. Тедеты Роза Харибаты Арнольд информацион рауагъд абон. Иуварс цӕуы бирӕазон проблемӕ. Ӕввахс рӕстӕджы Убиаты хъӕуы цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Кӕд ӕвзӕр фӕндӕгтӕ ӕмӕ доны цухдзинад хъӕууон цӕрджыты рагӕй тыхсын кӕнынц, уӕддӕр фарстытӕ цадӕггай скъуыддзаг цӕуынц. Уый йӕ раныхасы банысан кодта Знауыры районы ног къухдариуӕгад. Знауыры районы Убиаты хъӕуы скъуыддзаг цӕуы нуазыны доны проблемӕйы фарст. Районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой ацы хъӕумӕ дон рауадзыны куыстытӕм. Ацы хъуыддаджы хайад исынц хъӕуы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Фӕстаг 3 азы уыдон нуазыны дон кодтой ласгӕ ӕмӕ сын ацы хъуыддаг ӕвзарын кодта зындзинӕдтӕ. Ныр убиӕттӕгтӕ нуазыны донӕй ифтонг цӕудзысты хъӕуӕн уӕлвонг бынаты цы суадон ис, уырдыгӕй. Мӕнӕ райсом райдыдтам къахын, ракъахтам ӕй, донджы разынди, мӕнӕ дренаж аразын черен, дурӕм сластам, дренажджы сараздзыстӕм, бассейнын сараздзыстӕм гыццыл бассейнмӕ, уырдыгӕй ауаздзыстӕм хъӕумӕ. Йӕ протяженность примерно 1 километр. Разыны дон сыныджы, хасытӕггӕджы, куыд ӕм кӕсӕм, афтӕмӕй 32-й шланг хъуамӕ езагӕй сӕуа. Нуазыны доны ног хӕтӕл саразыныл хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй дзырдтой, фӕлӕ районы администрацийы къухдариуӕгады рдыгӕй сӕ хъастӕн ницы дзуапп уыд. Ныр сын сӕ фарстмӕ йӕ хъус ӕрдардта районы ног къухдариуӕгад. Знауыр администрацийы хистӕрӕн йӕ сӕ бирӕ гобосталан шединам, фӕкастинам, дровахтан дун, дун хвалан дӕр хъӕутӕй хастам, ластам. Хъаст кодтой адӕм донджын ӕвӕди. Мӕ абоны боны иу февналдӕн фӕкодтой, мӕнӕ дон ращыдис. Мӕ хъӕуы адӕмы номӕй иуылдӕр бузныг сын. Знауыры районы цалдӕр хъӕуы цӕрджытӕн нырма нӕ фаг кӕны нуазыны дон. Уыдон нымӕцмӕ хауы алибар дӕр. Ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл куыстой фарон дӕр, фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ иуӕй доны тых фӕкъаддӕр, аннӕмӕй та хӕтӕлтӕ быронӕй байдзаг сты. Нӕ рӕзты ма рӕзты. Мӕ ӕрмӕджы сӕ мӕнӕ цъӕх бынат нуазынӕн нӕ бӕззы. Адӕм тыхсынц. Алкӕй дӕр дон хъӕуы абон. Махӕн афтӕ тӕлестӕм мӕн афтӕ фӕкодтой мӕ дон арӕзт у хъӕуджы рӕстӕг. Поэтапно сӕм иу хъӕуы, иннӕ хъӕуы, моннӕ хъӕумӕ сӕм, уым сӕ стыр техникӕ, уым кусы трактортӕ, грейдертӕ. Ӕз уын ӕз уын абон нӕ сырӕзын. Сырӕзын, ближайшие дни. Фӕндӕгтӕ ӕмӕ нуазыны доны цухдзинад абоны онг нӕ хъӕуты цӕрджытӕн у сӕйраг проблемӕ. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, бацархайдзысты, цӕмӕй адӕмы сифтонг кӕной нуазыны донӕй ӕмӕ фӕндӕгтӕ ӕркӕной ӕмбӕлон уагмӕ. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Не мзӕххон теннисисткӕ Кокойты Аманда ссис Абхазы уагъдцӕуӕг дунеон ерысты уӕлахиздзау. Уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны стъолы теннисы федерацийы президент Джиоты Мириан. Аманда сызгъӕрин майдан рамбылдта ӕмхӕццӕ къӕйтты хсӕн ерысты ӕмӕ хъазыд абхазаг теннисист Лаша Давитаяимӕ. Не спортсменкӕйы ацы хъӕзтытӕм бацӕттӕ кодтой тренертӕ Уалыты Ирина ӕмӕ Джиоты Мириан. 14-й международный турнир памяти первого президента Федерации настольного тенниса Умара Кварча проходил в городе Сухум. Я играла в паре с абхазским спортсменом Лашей Давитая. Мы провели 4 встречи, и в финале мы обыграли представителей из Краснодарского края и Абхазии со счетом 3-2. На соревнованиях участвовали из Ростовской области, с Абхазии, с Москвы, а также из Южной Осетии. Хочу выразить благодарность президенту Южной Осетии Алану Эдуардовичу Гаглоеву за финансовую помощь, а также президенту Федерации настольного тенниса Мириану Джоеву. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 35 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 34, ӕхсӕвы 21 градус. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 34, ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31, ӕхсӕвы 19 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 32, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 34, ӕхсӕвы 21 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.